Fikri siapa? Kata Emchan. Fikri itu kodok aku, Emchan. Nama kodoknya biasa banget deh. Emchan, kamu jam gitu. Kamu menghina Fikri ya? Hah? Oh tidak, bagaimana ini Fikri? Woi Fikri! Fikri, kamu bagaimana Fikri? Aduh, jangan salah-salah dong Fikri. Fikri, mundur-mundur Fikri! Aduh, Fikri. Fikri, kamu jangan blunder terus dong Fikri. Kebuang aja terus Fikri. Fikri! Kita blender aja si Fikri, gimana nih guys, nih kodok. Salam mulu nih si Fikri. Atkan? Fikri, ayo dong. Ah, Fikri! Fikri, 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 Fikri. Fikri! Ya ampun, buta warna ini si Fikri. Warnanya apa? Ditembaknya apa? Nah, udah zoom ah. Gitu kek, dari tadi. Enak begini, Fikri, Fikri. Ah, salah lah. Baru dipuji, salah lagi. Alah! Kadang si Fikri suka berulah. Salah lagi. Payah banget nih si Fikri. Fikri tidak suka dipuji, betul ya guys. Fikri tidak ramah pujian. Saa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